God, mae hwn mor gystadleuol a Monopoly, guys. Wow. Family killer fe. Home wrecker. Monopoly. Beth mae'r staff yn neud? Summon an ancient evil that patrols the map, killing their enemies. Ooh. Mae'n gallu hwnna lladd dy hun, ddo? Neu ydy yn exclusive i... I'm my word. Ti'n sylwi na fi di worst enemy fi? Na. Ond, fel, does ddim fel, you know, ydy yn friendly fire yn y beidio. Nhw'n gweithio i ti. Oh, nice. Ti'n cwmpo nôl nawr, boi? Mae'r gwylod dde. Mae digon o arian. Handi. Mae digon o arian dy ti, o? Ti jyst angen gwario fe? Ie, rwy'n ar y ochr anghywir y map. Right, fi'n mynd i cael look. Dyma'r pwynt pwysig i gweld ble ti yna a bod yn tactegol. Y gwylod dde, mae yna bwnsiad o allwedd dda, a wedyn mae yna summon. Reit gwylod dde. Right, ond un munud, fi'n mynd i wneud rhywbeth gwahanol. Tactegol. Ydym, na gadael chdi brynu hwnna fan ddo? Na, mae ddim. Gobeithio. Gobeithio. Dwi'n meddwl eitha. Na! Ti'n iawn. O ti'n iawn. Jeez! O, so hwnna. O, Mae'n 30 agwedd o'na. Na, 30, sorry, yeah. O, hwnna actually da. Lle dda i spawn o. Beth yw hwn? O, hyn off GTA! Na, hwn yn Tron! Yeah. Trap yourself. The last. There we go. O ie, ton, de. Does there ddim boost na dim byd. Ti just yn slafi. No. Beth? Ti'n o'n difri. O, ti ddim bod cyffwrdd â person arall? Na. Na, mynd ar Reaper Tail. Neu eich hun. So mae bach fel Snake? Ia. Oh, sugar. Oh! Fi'n joio hwn, though. Nes ti mewn cylch fan yma, gan sy'n just dad. Ie, fi'n gwybod, fi'n gwybod. Fyd? Ofnadwy. Ofnadwy. Uh-oh. The hell is that? You shall not pass. Oh my god, cwningen gwyn, mae hwnna'n creepy. Fel... Holy Grail. Yeah, dyna ni, Holy Grail. There we go, reference arall. Ond, rhaid dweud, y developers y game yma, byddai'n teimlo bydden nhw'n pobl hwyl i gael o gwmpas. Achos mae references i gyd o games eitha da. Ie. Mae'r monster yn mynd i gael fi o'n di. Na. Ond ydy'r cwnigan Oh yeah, probably. Ydy angen bod ar, say, person arall, teleport? Na, fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn credu. Ie, ti'n methu teleport o rhywle arall. Ti angen swapio lle efo rhywun. Ydy e? Ie. Ah. O, dyna ni then. Right. Beth mae hwn yn neud? Shoots a lethal boxing glove in the targeted direction. Ond faint mor bell, efe? Dyna'r issue. Ie. Beth ni gyd eisiau gwybod. Wel, mae'r magnet yn rhoi ti, like, targeting area. Falle bydd hwnna yn. Yeah. Yeah, dylen ni wedi at least trio fe. Ti ddim. Oh! Oh, just mewn.
Mae wedi bod yn ras i gweld pwy sy'n gallu mynd ar draws y hewl i cael y holl all. Come on! Oh. Hate to see that happen. Ie, nwedig pan mynd i hun, ie. O, yn gwylod. Oh. Beth mae'r cwngyn Oh my god. Mae'n llaf unrhyw un, ond am y person sydd wedi summon o fo, rwy'n meddwl. Pan oedd yn achub i fyna. Gift grab. Attempt to catch the Velbugis as they come along the conveyor belt machine. Oh, na. O, hyn fel y cooking game hwnna. Ti isio download to ddim. Overwatch. Ti isio download to ddim download. Overwatch? No, Overcooked. Sorry. Overwatch. Gwahaniaeth mawr fyna. O, ddim isio glo, ie? Iawn, oce. Gun present. Oh, you... Hei, ti'n ennill? Ti'n cyntaf ar hyn o bryd? Ie, ond dwi Pam ti'n eisiau cwyno? cael o gyd allweddi no. Dwi'n methu gwneud hwnna nawr. Wel, mae'n jyst neud y gêm fwy diddorol, surely. James. Dyna pam fi'n gofyn am cael webcam ti, achos fi eisiau gweld ti mynd mewn he gyda gwyneb. Right. Oh, nice. Ww, dyna ddim a lot o help. Sgwm o ddim gymaint o help hynna. Rwy'n fi meddwl rwy'n mynd i cael hwnna. Sad. Sad. Mae dys gen ti ddim digon o allweddi. O ie, ti gyda 78. Ie, mae'n byd draw fan Fi'n hyn. siŵr. Oh. Oh dear. Fi'n teimlo fi ddim di cael go am ages. Os fi ddim yn ennill un o'r gêm. Rounds, dyna pam. Oh god. Oh. O hwnna'n edrych... Oedd y Hwnna... laser yn hwnna am yr edrych impression. allan map. Oh, there we go. Right. This point. Ww, fi eisiau cael ffwrdd o hwnna. Ond mae weapon da fyna, ar y chwyth. So top chwyth fyna. Fi'n gofo, ie. Right, oes yna rhywbeth fi'n gallu defnyddio? Oes. Stand up Pwy punch. yw hwnna? Pwy Owain. sydd gyda'r... Owain sydd gyda'r thing ar ei Corn, pen, efe? ie. Yeah. VLC media player. O, ti'n chi'n neud y magnet o Owain, mae'n cael tons o allweddi. Na, peidio Oh, gwneud ie. hwnna. O, Oh my days. mae hwnna'n overpowered there, magnet there. Yeah. Okay. Now, Nice. Ooh. mynd lan, mynd lan. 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 Oh, balls. Oh na, mae'n mynd i'r weapons crate. Blood. Na. Oh, Owain. Oh. Oh no. Ydy cwngin gael mynd yn byd? Falle mae ddim yn gwneud yn erbyn players arall. O, mae'n dod i... Pwy yw hwnna? O, i ti? Na fi, ie. Mae angen dilyn y map, rwy'n meddwl. O, O, right. dwi'n cysau pethau fel un. O, mae hwn, gang beasts, all over. Ond Na, ni mae ddim jyst yn yn dangos helpu faint gilydd. Oh no, Ie. wait, that's human fall flat. Ie, yeah, mae gang beasts, so ni'n helpu gilydd chwaith. Oh, rwy'n carry gang beasts. Ie, yeah, mae'n funny. Bail. O!
Oh. There's a reason platformers died. Na. So, bai dweud hynny, dwi'n hwnna ddim yn wir. Mae chydig bach yn wir. Shut up, Emrys. Fel Beth rwy'n angen licio ffeindio? platformers. Fi'n caru platform. Sorry, sorry. Sorry. Wedi Hwnna cyd o'r ddim fod- platform king. Hwnna'n agos o. Oedd hwnna, literally, fel, os bydd photo finish gyda fel doi ceffil, bydd nhw angen tynnu llun o'na, oedd hwnna'n agos. Oh, Here we now go. bydd Morgan yn cael y weapons. Nice, Owain. Fi'n trydydd, Emrys yn ail, a James yn cwyno bod fi'n mynd i cael y weapons. O, na, so Owain eisiau rocket, Dyw hwn Owain. ddim yn worms, dyw hwn ddim yn worms, pam chi bydd? Beth yw'r problem, James? Da ni'n misio fo'n troi fewn. Na, i Ah, fo. no! Dwi'n Wedi mynd y ffordd anghywir. Ie, dwi'n just lifo enw fi. Oh no! Yna, mae'n cynnig yn mynd i cael fi nawr. Here we go. Yes, please. Toxic barrel, beth yna'n neud? A fi eisiau tro arall, please. Bing. Oh, wow! Oh! Achos oedd hi'n break drws Pam di nesaf. Owain yn cael llawer o... Mae'n ennill, dyna pam. Mae ddim A yn little ennill, mini mae games. really ddim. Ie, ti'n Ah, rhaid os o'r ddechrau dwi'n gweilod. ail. O, mae... Os mae Emrys yn gyntaf. Oh. Ie, dwi'n gwybod bod yn nawr. No, stop! Oh, come on. Hazard. Dwi'n credu yn lle lladd un gilydd, ni angen lladd hazard. Mm. So Mae cwynion fi'n edrych crap, da. Ie, mae'n yna lle anghywir i cael unrhyw un. Oh my god! Oh my gosh. Oh, Hero. no. Quick time event. Ew. Beth yw W, then? Beth yw W? Ooh, O, double no, it. Y yw e. Ah. D... O... Okay. So as long as fi'n just neud y lliwiau. Okay. Okay, beth ydw i? Dwi'n cael ei ar y gwylod. Funky. We're very cool. O. Oh. Agos. Haha. Haha, indeed.
Oh! The offence. O! Nes i fythyr... Oedd oedd o'n gadw i Ond toi? O. Na, achos mae fe'n clocwedd. Ie, ddylai wedi gallu mynd dros y lôn, dde? Ond Na. option toi. Oh, right, yeah, probably. A Oh, dwi'n ie. wedi gan o... Dwi'n un o short. Oh. 40. Ie. Oh. Wel, wel. O ie, mae gen ni maximum turns o 25. Oh, na, ni'n dig O, nawr. na. O, so i'n mynd i gallu ennill then. Dim gyda... Mae'n mynd i bod battle it out rhwng James a Emrys, fi'n credu. Mae'r ddoi a chi'n... O. Mm. Right. Dwi eisiau ennill un... Pwy bynnag, os dwi'n ennill geb am, dwi'n di topio nôl y thing gyredau yn gydys. Ooh, breaking blocks memory menu neu selfish stride. Pa'n neud mewn i ddefnyddio. mewn. Pa Ie. un i ddefnyddio? Pero... Oh, no. O, ath o'na i James. Right. Diolch Toxic West. Beth yw'n neud? Pour nuclear waste on another player, bloating their hand and head, preventing them using any items and damaging them for multiple turns. Oh, oh my Um, god. Just don't do it for me, and I... Ie. Hwna'n eich ti'n Kingmaker. Beth yw Kingmaker? Be ti'n meddwl? Wel, ti'n gallu dewis pwy sy'n ennill a colli fo, gan yna rili o'n dweud. Os da multiple turns. Ah. Dwi'n gweithio Oh, fo cwningan fi. Dwi'n gweithio fo cwningan fi'n brathu gwynaf chdi off. Funny though. Right. Be di pwynt fi gwisgo gas mask os dim yn protective i rhag nuclear radiation. O, ddim eto. Stop! Byddai'n mynd Oh, am thank ti, God. mae'n mynd am... Ond mae'r cwningen, y le ni'n gwybod, mae'n mynd clockwedd. So, mae hwn yn rhywbeth. Oh, here we go. So, Oh, neidio. hyn yn awful. Pam hyn, Owain? Hello. Mae'n swnio'n hwyl. Yeah. Achos mae'n hoffi fel. Oh! Oh! Easy. Oh my god. She just ddim symud. Daro. Ale o'n i'n ail anna. O, beth mae cwningen? Pam mae wedi zoom mewn o'r cwningen? Just i ddangos faint o useless di. Yeah. Ella chi gwneud y explosive yn... a boes hazard? Probably. Neu, gwneud yn y canol dau nhw a cael gwair y Morgan ar un pryd. Yeah. Paned. Whoa. Nice. Bach yn oer o'n. Pwy oedd hwnna? Ti, James? Na. Ie. Na, Owain. Rwy'n ddim yn fi. Hwnna. Rwy'n fi bwrw hazard. Okay. Celwydd, Owain. Faint- Celwydd. Right, mae rhaid fi... Ti'n gwybod mae rhaid fi wneud hwn? Oh, actually... Yeah, mae rhaid fi wneud hwn. Mae'n so OP. loads o Mae'n allweddi. so OP. Great, now rwy'n cael enough i rescue Oh, gweithio us gy- all. Ie, gweithio gyda un fe fan wneud y thing na, attack o.
Ti methu pigo lan? Allweddi ti wedi gollwng? Na. Mae nhw'n Bach yn diddorol. upset i, achos mae Owain yn... Os fi byth yn gallu... Mae gymaint o fel tro a dau rhwng gos. Fi ddim yn cofio pa rai nes i gollwng, so... Ti'n cyntaf nawr. Ooh, that's creepy. O, maen nhw'n colour-coded. Maen nhw'n like little shadow ar y allweddion sydd wedi colli. Ah, oce. Lle Ocê. yw'r eich cymeriad? Ah! Oh. Owain! O, Drian ar ti. O. No! dear. Oh, we're not on fun now!